Yeah, man, big up yuhself. Yuh done know. LG, Chaz, bag a names. Richard Brown Films, yuh done know. Paradise Nation, all a dem under one umbrella. Yeah? LYL Production, check it out. Chaz LYL Fowler is my handle on YouTube. Go there, check out my page. Gi mi a subscription. Subscribe, follow, like, share. Do all dem likkle things deh, because wi a go have contents coming to yuh. And wi a go have whole heap a drama, whole heap a fun, whole heap a suspense, action. All these things coming to yuh. Yuh see mi? Remember, Chaz LYL Fowler. Check it out. Yes, good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Paradise Nation Originals. It's been a while since I've talked to you guys, but honestly, people, things nuh really so bossy from our days still, mi nah tell no lie. Still, yuh see mi, but mi just deh a gwaan. But thank unu fi subscribing, thank unu fi di like, share up and a watch di video dem, and yuh understand? Wi still a do di work, wi still a put in di work. Mi nah no phone right now, so if anybody a try fi get to mi right now, mi nah no phone. But if any one a di, my nice, kind-hearted subscribers can just help mi to get a phone, I would appreciate it. You can just go over to my Instagram and DM me over there, which is Alton Gordon Originals on Instagram. You can DM me if you're interested in helping me to get a phone. But for now, I don't have a phone right now. I'm just a gwaan normal. But yeah, wi still a create movies fi unu. So yuh done know, one Richard Brown, one Paradise Nation, and LY Chaz LYL. Chaz LYL L Fowler. So Chaz LYL Fowler, go over there and subscribe, check it out. Him so see some new video go over there. Yuh understand? Just stay tuned. That is it. One Productions. One production, one team, one dream. That is it. Now, ahead of our first story, we must warn you that some of the content we're about to show you may disturb some viewers. Viewer discretion is advised. We begin this evening with a story that has left members of a church in Trelawny in shock. A woman was shot dead this morning after a gunman entered the church posing as a member of the congregation. The deceased was shot multiple times. Again, we must warn you that some of the images in this report may be disturbing to some viewers, so cautionary viewing is advised. Javon Keys reports. Praise and worship turned into cries and screams of terror. The sudden end to church no one expected. At about 10:30 Sunday morning, gunshots rang out at the Agape Christian Fellowship Church in Falmouth, Trelawny. 51-year-old Andrea Lowe-Garwood was shot dead, trauma for her family and those who were at the church. Andrea was a bank employee and a resident of Daniel Town Road in the parish. We understand she was praying when she received the fatal bullet. She was shot multiple times. Her killer was seated in the congregation right behind her. He escaped in a waiting motor car, but left behind a cell phone. Police are following strong leads, and we believe that in a few days we can wrap up the investigation in this matter. Three men have so far been taken into police custody, and the getaway car has been retrieved. A motive has not yet been established. National Security Minister Dr. Horace Chang says an incident like this highlights the need for more strict security measures, similar to the curfew put in place due to COVID-19. The police have to be able to do the same, pretty much similar activity to surround, you quarantine the community, find those who are the carriers of the perpetrators of, and carriers of criminal activity, and if necessary, detain them to save lives. There is no other way to stop this kind of epidemic except to control those who are the carriers of the criminal disease. Javon Keys, TVJ News. Alright, I suppose to seh Pastor this. Pastor! Pastor Dippo! Morning, sir. Good morning. Mi did want yuh fi sign a paper fi mi, fi mi school registration. You don't see what time it is? I'm not signing any paper now. As you can see, I'm in my nightie. I'm not prepared to sign any paper this early. Mi can wait out yah so fi yuh then? Just wait right there, man. I soon come. Alright, sir. Next time yuh come, nuh come so early fi mi sign no paper, because I won't be signing any paper this early. Alright, sir. Mi wait out yah so. Hope yuh nuh tek too long, yuh know. Mi deh out yah so a wait pon one pastor. Weh him name, Pastor Dippo, mi think. Mi out yah so a wait pon him fi sign one paper. A only pastor mi father know. Him seh mi fi come down yah so and mek him sign it. So, mi hope it nuh tek too long, yuh know, cause one seh bout him deh inna him 90. And a what time? A 11 o'clock, yuh know. Who really a sleep dem time a night, dem day? Hey, some a dem pastor yah, when dem a live certain lifestyle, dem feel seh dem hype, yuh know. But mi just out yah so a wait pon him. Yeah, mi call yuh later. It's coming down, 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 it's coming down. When the glory of the Lord is coming down. Young man. Morning again, sir. Good afternoon. What yuh still doing out here? Mi did a wait pon yuh fi sign di paper. Oh. What? Let me see. So what is this for? A school registration. School registration? Yeah. I can't lie on the paper, yuh know. So is who yuh related to? Jim Brown, sir. Jim Brown? Yeah. Jim Brown weh have di farm up deh so. Yuh mean yuh related to di same Jim Brown that is incarcerated now? Yeah, him deh inna jail right now, but mi did a talk to him and him seh him know yuh, so him seh mi coulda come to yuh since mi waan go a school. Jim Brown nuh know mi. Jim Brown nuh know mi, but let mi sign this, but don't do it again. Yuh understand? Don't come here so early again just for mi to sign anything, because I'm not that type of a man where I need my privacy. Yuh understand? Alright, sir, just because mi know seh a 1 o'clock now. Alright, thank you. Alright, sir. And tek up di garbage dem that yuh leave right there. Yuh have seh yuh left some garbage there. Alright, sir. Man have mi out yah fi 2 hours a wait pon him. Mi a fall asleep. That's why yuh cyaan like dem JP people yah, yuh know. Mi nuh know if unu deh a watch dis. Yuh know how long mi out yah so a wait? Mi come out yah 11 o'clock. 11 o'clock, yuh know. And di man yah have mi out yah a wait till 2 o'clock. Yo, that's why people nuh like JP, yuh know. How much JP unu know? Mi a ask unu. Every time wi haffi come and a sign paper. Justice and peace. Take the first verse of the hymn, "When We All Get to Heaven," and the chorus. Please stand. It's on your program. Sing thou, sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his grace. In the mansion bright and blessed, Okay, please, let's start it over. Let's do justice to our sister. Amen. Come on. Sing the wondrous love of Jesus. Sing the wondrous love of Jesus. Sing his mercy and his grace. In the mansion bright and blessed. When we what a God. Father Dippo. Father Dippo. Hi. Hello. How are you? How you doing? How you doing? Sir, I really have to come to you today. Yeah? And the reason for that is your service. It was awesome. Last night's service was amazing. You did your thing. I love the way you preach. I love your teachings. And I think you are most definitely passionate about what you are doing. Yeah. But the thing I want to say to you is that, well, I feel like I would get baptized. I thought on it, so don't bother feel like mi a No, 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 no. I really appreciate your kind words, and I'm really happy that last night could really change you and open up the door and I'm welcoming you. Warm hands as I'm ready, getting myself prepared for the next baptism, which will be held in 2 weeks from now. But serious about this, you know? Honestly, like I said, you move mi and mi serious. I want to get baptized. I want to turn a new leaf. I've done a lot of things in the past, you know, that I am not proud of. And believe you me, dem eat mi alive on a daily basis. And I know if I turn a new leaf and I change my life, it will be better. Listen, this would be a very new chapter for you. You see? Question. This is a very bold step for you. But you have a boyfriend? Honestly, I do. You do? I do have a boyfriend. Well, him is a Christian. The thing is, you know, you see, being a Christian is a very serious thing, right? You can't want have one foot over the fence and one foot out, right? You can't do that. You understand? So what yuh a try seh, mi fi let him go? No, what I'm trying to say is, I'm not gonna be the one to say you should do this or you should do that. But when it comes to being a Christian and being baptized, you have certain lifestyle that you live out in the world that you can't bring it into the Christian world, right? Like, so for instance, you have some very nice legs, but Sorry. It's too short, you understand? So those are the things that in my church I take full serious, serious. You know? So a nuh like seh mi a go against whatever yuh seh, but mi feeling too toxic fi mi anyway, so mi nuh really have nothing to lose. And like mi seh, mi ready fi turn a new leaf. I'm sorry about the skirt. I'm so sorry. Right, I understand, I understand, but what you can do, you know, I have fasting on a Thursday at 10 a.m., right? So you can, I don't know if you have anything doing on a Thursday or how your schedule is, but you can come and see me on Thursday and I can show you the way to the cross from there. Thursdays and Saturdays. Right, that's good. Because as a Christian, you know, we don't wrestle with the flesh, you know, but we deal with spiritual wickedness in high places. You understand? Because it's a very spiritual world we're living in, you know. And sometimes we as people, we don't see the signs, right? And we have to take notice of the signs then. You understand? Because I was just about to leave, you know, and the Spirit tell mi seh fi stay a likkle bit, so mi nuh know if a yuh the Spirit did a tell mi seh a go come see mi now. You understand? But, yeah. I feel that's why you had that bright smile on your face. Well, I'm single, you know, I'm a single pastor. Yeah. So, it's quite a while since I've seen the flesh. Do understand. Yeah, but we're not gonna go there. Of course. Of course not. I'll see you. Yeah. Take care. Yes. Take care, yeah? Previously on Sunday service, it was alleged that Bredda Bacchus breed Sister Baker and di two a dem run weh because dem nuh want di mix up. But it already spread. It spread seh him deh deh wid di church member inna di church. And who to tell if a ongle Sister Baker him weh deh deh wid, bout him a deacon? Eh? Listen to mi. Remember, I said it was alleged. Mi never seh a so it go, but as Jamaican talking, yuh know seh if it nuh go so, it near so, and if it nuh near so, it go so. Sister Priscilla? Hello, sir. Just a minute. Give me 2 minutes, sir. I'm just talking to some audience here. Di people dem inna di church, dem full a mix up. Di whole a dem a bagga bagga and passa passa. Yuh see why I don't like to go to certain church? Because dis a one yah, deh chat dat deh one deh, or dat one deh dress nice, all right, dat one deh Sister Priscilla, come, man. And I'm coming, Brett. I'm coming. Come, come. I'm coming. Come. Left di man. Okay, give me a minute. Come. All right, excuse me. Excuse me. I'll be back another time. Come. Thank you very much. Yes. Come out a di sun. I notice at di tent last night that I didn't see Sister Baker nor Deacon Bacchus. And that's quite unlike dem, yuh know. I notice from di other day, they have been moving quite spacious. And it seems like something is going on that I am the only one who is the head of the church does not know that what's going on. Is what? Yuh know something? Sir? Yuh know something? Mi can talk to yuh now? Yes. Listen to mi. Yuh notice seh my name is Priscilla, and it's only mi alone inna di church name is Priscilla. I never born wid a twin, and mi nuh like it mix up. Mi always stay by miself, but mi a go pinch yuh something weh di bird tell mi. And mi get it from good source. Mi nah call no name. Is a good bird pinch mi and tell mi. Yuh understand? I get it. Wah mi seh, mi get it from good source. Okay. I heard about Sister Baker and Deacon Bacchus. Seh di two a dem inna a relationship, and a serious, serious relationship till all baby is on the way. Seh what? Okay. So yuh is di head of di church. Mi is just di tail, and mi know before yuh. So I think yuh should know before mi. What yuh mean? Sister Baker is pregnant for Deacon Bacchus? I am not telling you that she's pregnant. I am just telling you what I heard. See, so it come from di horse's mouth. Pastor, mi nuh like mix up. Mi never tell yuh seh she pregnant offa my own a will and wish. A so mi hear, a so mi buy it, a so mi deh sell it. Nuh badda mix mi up, sir. Please, mi deh beg yuh. No, Sister Priscilla, I'm not that type of a man, yuh know. But those things can't be happening in my church. It already happen. It already happen because mi hear seh di two a dem run weh gone. All right. All right. All right. So dis thing under di table from long time going on, and certain people know about it, and they didn't come to you about it? So, a which breeze blow yuh come round a my yard now fi come ask mi such a question, Lord Jesus? Mi nuh like mix up, yuh know, sir. That's not even, that's not just it alone, yuh know. I notice last night was a very wonderful night at the tent. Yes, service was very nice. Yes, we're making progress, right? But, Sister Priscilla, listen. I want you to be my eyes and my ears in the church. Yuh see? Because I don't want anything unscrupulous be going on in the church. 'Cause, yuh know, I'm a man of God, yuh know. I'm the father for the church. And I don't want anything negative. Our church is going up for the prize next year, yuh know. And I know this, yuh see, Sister Priscilla, Sister Baker, and Deacon Bacchus that run away. Don't mind them. Last night at the church, we get quite some new people that find interest and want to get baptized. Yuh understand? So we probably have to get some new members, some new deacon and stuff like that. And since Deacon Bacchus is moving so fishy. Fishy, sir. Okay. You understand what I'm talking about? Okay. Just, but, Pastor, not because yuh seh yuh is a man a God, yuh know. Yes. Yuh see, inna reality, yuh need to speak di truth. Yes. May the Lord bless my soul. But yes. What I'm saying to you is, since Deacon Bacchus gone, just go and warm up yuhself for the deaconess position. All right? Me? Yes, yes, man. No worries. Sir? Yes. I don't waan be no deacon inna no church. No. Mi nuh waan be no deacon, sir. Well, as mi seh, you're gonna be the eyes and ears inna the church. Please let mi, give mi a minute, let mi tell yuh something. Yuh know, I don't want to be no deacon in di church. Because yuh see weh Deacon Bacchus do, mi nuh waan end up inna dem deh situation deh. And number one, sometime I'm thinking about the flesh. And mi nuh waan God come send mi fi commit, weh dem call it, fornication. You know what? Keep the thoughts, Sister Priscilla. Keep All right. the thoughts. All right. Keep Okay, sir. Because it's a good thing, you know. I never trust Sister Baker with the money. She wanted to be the treasurer for the church. But my spirit was telling me that that girl was a crook from morning, you know. You understand? So I never wanted to give the cheese to the rat. But what I'm saying is, we're gonna prepare for baptism. All right? We're gonna prepare. So maybe you can come and sing while we're at the baptism. So when it's time for baptism, I'll inform you. All right? So remember now, you know, everywhere, every minute, every second, you're gonna be my eyes and my ears in the church. All right? But I'll see you. All right, Sister Priscilla? Take care. Okay, sir. People, mi a wonder if unu understand mi pastor. Unu nuh see seh pastor waan turn mi inna one piece a spy and a big informer fi put mi inna problem, and then my life inna jeopardy. Oh God Almighty. God, mi a beg yuh fi help mi. Why pastor waan turn mi inna one informer? Him think mi a idiot? But anyway, mi nuh have nothing more fi seh to unu. Unu wi see fi unu self wah a go tek place. Unu wi see wah a go go down di road without mi tell him, because unu know seh mi nah tell him nothing. Before so mi tell him one lie and go kneel down a mi bedside and ask God fi forgive mi. Mi fi go carry news pon people, but dis a pastor yah come see mi deh talk to unu and come interrupt mi. Eh? Him come distract mi. I cyaan stand di man. All him do a ask fi offering and tithes, offering and tithes, and tek it go buy big Benz, Mercedes, all kinda expensive vehicle, while wi haffi walk and tek stair come a church. Mi cyaan stand him, but mi fi come carry news pon people. What a yuh out hard and bright? Mi gone. Yes, I just come in from over Sister Gloria yard, you know, and she's looking better. She's looking quite a lot better. Because I notice since I started to pray for her, she's coming on. So hopefully by next month she can be out and come start coming back to church. Yes, yes, man. I like how she's coming on. Yes, let me call you back because I notice there's this Rasta man just see me and mind my business. So let me call you back. Yeah. Yes, good evening. Mi think a one competition yuh a run, 'cause yuh deh pon yuh phone, mi did a go pon mine too till yuh done pray. But anyway, yuh good though. See wah now. Dem a seh I need a JP fi sign up some paper fi mi show seh mi come from di area. When I born inna di area and true I keep myself outta trouble. Yuh see, if I was one a dem man deh weh a buss di ting dem, pie, pie, everybody know, police, everybody know mi, 'cause I and I stay inna I and I bush and I do I and I farming. I sell di callaloo, I sell di pap chow to di people dem, so people nuh fi see mi. Some a di time we a fi yuh yard, yuh wife buy Pop Chow, mi nuh know if yuh have a wife, but most a di woman dem buy callaloo fi mi and okra. Pardon me. Yeah. Sorry. Mi lost to what yuh saying. Oh, dem seh yuh a one JP. Mi know yuh from yuh a likkle bwoy, yuh shit up yuhself. Mi a hold a man fi yuh, yeah. So dem seh yuh di same likkle one from down yah seh brown youth, inna di tight pants yuh turn, weh yuh a di pastor, or yuh still a pastor? Mi nuh know. Yuh still a pastor? Excuse me, I never get yuh name. Oh, dem call mi Fire. Fire? One It's not pastor, yeah, right? It's Father Dippo. Father Dippo. Father Dippo. Right? Father Dippo. No, I'm not no commoners. Oh. And yuh see, when yuh approaching me, kindly approach me with some respect. Yuh see? Dem not approach yuh with respect. Mi seh Rasta nuh mix up inna bangarang. So no easy talking mi talk to yuh. Mi a talk to yuh naturally. But yuh look like yuh a eat food though. But yuh know seh one at a time, mi nuh cut yuh. Yuh know seh mi likkle must turn pastor too, 'cause mi seh money deh inna it. So, Rastaman, what is the meaning for this talk? Oh, tell seh yuh nah listen, man. Mi nuh know, yuh know. But mi nuh know. Alright, when yuh deh a church and yuh a preach, don't dem listen to yuh? Wah yuh seh? You go to church? No, I used to. I grow up in the church and I grow past the church because I realize seh most a people inna church, dem a wicked. All a mi a tell, mi a yuh bredrin. Mi nuh know yuh, yuh nuh really know mi, but mi know yuh. Most a people inna church, dem a wicked and thief. Yuh know seh fi mi bredrin wife, him lose him wife a church. Yuh nuh hear bout it? One a di deacon dem tek weh him wife. She a go a church, she a sister this and sister that. Two twos. She end up inna deacon house. Deacon and her deh on a choir till deacon breed di man woman. Inna church. So weh yuh seh come out a road fi do? But a nuh dat mi talk bout, yuh know. I was just about to say that's, yeah, man, quite some story. Mi a whole heap a story. Yes, but anyway, a nuh dat. Mi so glad yuh a laugh, yuh know. Dat mean seh mi a yuh bredrin. Dat mean seh yuh go sign di paper dem. Alright. Yuh know mi now, so yuh can sign it. So mi nah look up on mi now, yuh know, but him a seh to yuh now. Hold on, hold on. Is who you related to? Bill Brown. Bill Brown? Yeah. Bill Brown is my grandfather. I'm from the Bill Brown tribe. Well, I know Bill Brown father, I don't know you. Listen, I tell you, I'm from that tribe. You're from that tribe? Yeah, so my lineage come down, so yeah. Hold on, let me get this clear. So, is this Bill Brown? Is it the same man that almost impregnate the entire community? Yes. A whole heap a gyal da man have inna fi him time, yuh know, 'cause guess what? Di man did a drive two truck. A dem deh time deh, and dem have one shop weh big like a supermarket. Dem deh time deh. So, yuh see when a one thing, when Bill Brown dead, him dead broke, yuh know. Because everybody nyam out him sitten dem, but him a breed while dem a nyam. Di woman dem a come and a nyam, him a breed. Seh mi a breed dat, but mi nah follow fi him footstep, yuh know. Anyways. I have few kids out there weh mi nuh dead inna mi name yet. But mi nah follow him footstep. Unfortunately. But yeah, man, weh mi a try fi do though, mi a try fi put away some money fi di future, fi di one dem weh inna mi name. And mi waan open one next account fi di one dem weh nuh inna mi name yet. Dat mean seh when dem reach inna mi name, dem have money fi get. That's a good idea. But what, the thing is, mi know Bill Brown, yuh know, but mi nuh know yuh. Yuh nuh need fi know mi. Unfortunately, I can't sign the paper because Listen mi. Dem ensure dem, it's written on the paper, yuh know, that if I don't know you for quite some years, I can't sign it. You understand? And I don't want to do any illegal signing. I'm gonna say something to you. Next thing I sign a document is for some fraudulent thing. I don't wanna get my name and my dignity in jeopardy. Pastor, let me talk to you. I don't understand Babylon system, yuh know. 'Cause di reason I need dat JP, it mek no sense. 'Cause yuh cannot really know nobody. How can yuh know nobody? Yuh nuh know weh nobody do. Only thing yuh need fi do when mi come fi yuh sign, yuh just sign it. Because yuh wanna know, most a di people weh come a yuh church, mi know dem, yuh know. Mi can mek dem boycott di church. Memba seh mi tell dem mi a power, mi know di people dem. Let mi seh mi know some a dem, and mi have some secret, some a dem mi can tell dem not to come to church. Yuh see when mi give di big offering, mi can mek dem stop. Yes, hello. All right. Yes, let me call you back. I'm in a, hold on, let me call you back. I'm in a little meeting, you see. Pardon me, that's, I have to run, you see, but I go call Sister Joyce. Sister Joyce go a church, and nuff callaloo she owe, she owe some money. 'Cause nuff vegetation, mi go mek she talk, I go mek she talk to yuh. It doesn't matter who you wanna call. No, mi I run my church. I run my church and whatever happen at my church is I run it. I never tell, mi never tell yuh full story, yuh know, wid mi, yuh know. I go give yuh a likkle hint about it differently. Yuh see, because some likkle thief deh a grow and a thief goat and cow. Mi have a link link mi from Haiti. Yuh know weh dem carry from Haiti, right? A nuh cucumber, a nuh plantain, a nuh banana, but a something when dat shoot, people feel it. If yuh think yuh bad, when I carry di paper come, don't sign it. Listen, listen to me, Rasta man. Let me tell you this. You see? Mi a listen. Back in my days, you know, I wasn't a 87 back then, you know. I was in 95. Yeah. And you see, if I was doing the same thing that I used to do back then, you as a Rasta man, you couldn't stand right here in front of me and try to threaten me like this, you know. You see? Weh yuh used to do? You know what? Talk to mi nuh, Pastor. You know what? Let me keep my mouth, you know. Because it look like it's the devil send you. And you see, if the devil send you, it better you make it go way back, you know. Because I'm not gonna stand here and let you try to insult me. Mi nah insult yuh, yuh know. Mi a tell yuh seh, if yuh nuh sign di paper, somebody go pay for. All right, let me sign it, Mr. Rastaman. You know, let me go about my business. Because you see, you, Rastaman. Yuh think seh yuh can fool mi, yuh can fool dem. Yuh only can fool dem. Yuh tight pants, yuh pants tighter than di people dem inna dancehall. But yuh a pastor. Unu a rob di people dem money. But yuh know, yuh nuh waan sign paper fi I and I. Watch yuh go gwaan. I go roll up pon unu and show unu something. Yuh think dem can hold mi? I don't think seh everybody fi get justice of di peace, yuh know. Justice of di peace should be in everybody house. Pon my farm, I shoulda be di justice of di peace over there. Dat mean seh anybody work fi pon di farm, if di ting fi sign, sign fi dem. Inna my house, we should have three justice of peace. Because some a dem people yah, weh a justice of di peace, nuh waan keep no peace. Dem love see war, so dem nah sign up fi nobody who dem nuh know. And dem nah go nowhere fi know nobody. And dem don't waan yuh come a dem yard. All right then. What I go do? I go try find every justice of di peace and start go a dem yard and see if dem go like dat. Dem nuh waan nobody a dem yard. So do think bout facts of it. How much people can justice of di peace really know? And most a dem a old people. A one likkle young people mi see unu have. And a young bwoy ya, only ting him focus pon is offering money and di likkle girls dem inna di church. There's nothing more for him to study about, right? So him ain't go know Rasta. Rasta nuh waan know him neither, 'cause Rasta nuh waan know man. Bill Brown a my grandfather. And memba seh a bare young girl and bare woman him offer. Mother and daughter, cousin and cousin, a so him breed dem. But mi nah walk inna him footstep, yuh know. But still, straight like a arrow. Try get one and two pickney, Jah Jah work dat. So anyway, mi and dat deh bwoy deh though, him haffi sign di paper. Love mi nuh man, love mi nuh man. Police, what? Weh yuh a go? Come here. Stop gwaan like hell. Let mi tell yuh seh. What kinda foolishness dat mi see yuh a do? What mi a do? What mi a do, ma'am? What kinda video dat mi see yuh a mek wid gun and sell, go send go gi gyal? Yuh a idiot. Yuh nuh police. No, listen. Weh di people dem gun? A fi yuh it? No, listen, man. A fi yuh? Listen, man, a mistake dat, man. A somebody punch out a mi phone. Somebody punch out yuh phone. So, oh, so yuh have next gyal, yuh have gun go gi gyal, yuh have gyal. No, yuh have gyal. Let mi go. Yuh see if I didn't want you. Yuh think true yuh have police be afraid a yuh? Just waan go cook, no, man. Cook what? Mi not, yuh a go dead fi hungry inna dis. Relax, man. Mi come put on mi clothes and go a work. I want to see, man. Put on which clothes and go a work? Mi waan know da gyal deh. Which gyal yuh a send go gi gun? Mi waan know da gyal deh. Pastor, pastor. Mi nuh, not even pastor. Mi nuh business. Not even pastor can help mi. Look here. Pastor, come see her. Mi nuh business, yuh deh? Mi nuh care. Mi nuh care. Pastor can help yuh inna dis. Come, Mampi, Mampi. Yeah. The man is a big man, you know, man. Don't tell him again. Yuh see, if him a big man, him woulda act like a big man and stop gwaan like a likkle pickney. No, Mampi, man. It nuh look good. Right. Tell him again, Pastor. He's a big man, man. If him did a, shut up. From lick yuh inna yuh face. No, no, Mampi. Yuh see, if him did a big man, him act like a big man and stop act like a pickney. I understand what you're saying, Mampi, but listen, Mampi. Let me talk to him a little bit. No, yuh a chat to him right a send. No, relax, man, mi a big man, man. Stand up yah so, yuh nah move. Yuh act like a bwoy, seh yuh a get bwoy treatment. Stand up yah so. Yuh see? This is what happen when yuh tek up wah a nuh fi yuh size. Wah a nuh fi who size? Who fire so fi yuh ear? A mek mi start pon yuh, yuh know. Mampy, sorry, but let me just talk to him a little bit. All right, Mampy? Nobody never want him, and mi tek him up all time. Let mi tell yuh something. Yuh lucky. No. We can resolve this better. We can resolve this better. All right, mi a tan up yah so and yuh go out deh so go chat. Let mi talk to him first and then mi talk. No, mi a wait pon him yah so, cause mi waan know which gyal yuh a send gun go gi. Tonight, tonight, too. Oh, colleague dem send mi. Mi nuh business. All right, Oh, so yuh nuh just tell mi seh somebody hacking yuh phone. So how yuh send colleague now? Let me talk to him. How yuh send colleague now? No, no, Mampy, Mampy, Mampy. He nuh just Mampy. Fight him. Come on. Fight who? Fight who? No. Yuh haffi come in yah tonight. Yuh haffi come in yah. Let me talk. Yuh see? Yuh see, this is what happen, yuh know, when yuh tek up weh yuh cyaan manage. Yuh see? Yuh nuh see how they cannot. Suppose mi never come. Yeah, that's a true, but, yuh know. Mi a yuh cousin. Long time. But listen, what I come here for, yuh know, I don't know if yuh know this Rasta man around the place here, named Fire. Oh, yes. Can you imagine? I was going about my business and he saw me on the road and want me to sign a paper for him, yuh see? Uh-huh. And yuh know the bwoy a try fi threaten mi. So, him threaten yuh? Threaten mi! So what yuh want mi do? Yuh want mi lock him up or yuh want mi shoot him? Listen, I don't want no violence. I'm not a violent man. But listen, the boy is out of order. So yuh have it pon video? Listen to me. Mi nuh have nothing pon no video, but the man a try fi disrespect mi, right? Yeah, but yuh nuh understand this, Pastor. Listen, mi a yuh cousin, yes, mi understand. But yuh haffi have evidence fi mi can lock him up. Listen. So what mi a do? Just go deh go tell him seh him lock up? I don't know what you can do, but I am a man of God. I am afraid of my life. Listen mi. Yuh see? 'Cause mi and yuh inna di same thing. When yuh seh yuh a man of God, stop it. Mi a yuh cousin. Mi know seh when it come on to collection plate, yuh collect that money inna yuh pocket. Just like how when time yuh go pon road and a gi ticket, mi collect some a di money put inna my pocket. So it two a wi a one. Pastor and police work together. 'Cause yuh see, yuh have problem, yuh come to mi. If mi have problem, mi come to yuh with some a di collection money. Right, so just like how mi come tek yuh out a yuh problem a while ago. Right. I want yuh to listen. I want yuh to try and mi nuh know what yuh can do inna yuh policing business, but I need yuh to teach that Rasta man. No, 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 listen. Mi can pin him down. Yuh remember when time? Yuh remember when time yuh was a little boy, when time yuh girl dem used to beat yuh up, is I used to save yuh? All right, no go deh, all right, yo, man. Listen, listen, what I'm saying to you is, I'm a man of God, right? And I don't know, I don't believe in violence or anything, but you are the police. You're doing your work. I don't know how you do your work as a police, but I need you to fix it. All right, so yuh want mi fi put a legal gun pon him and lock him up? Listen, I'm not gonna tell you that from me. You are the police. You just do what your work supposed. Just do your work. Oh, yuh change. Yuh see mi? 'Cause I'm a, Yuh change. Yuh see, yuh tell mi about offering money. When I'm up there preaching, yuh know, I'm not just doing God's, mi nah just a talk out in vain, yuh know. I'm doing God's work. So whatever little money mi come inna di offering plate, mi deserve it. No, I work hard. A nuh so it go. Yuh fi help back di people dem, man, and dem a throw dem money. Yuh come like a partner. Yuh come like a one partner weh a throw. Every Sunday, yuh gi Sister Joy this week, yuh gi Sister Marva this week, and di community will be better. Let mi just chat to Mampy a little bit, 'cause I don't want hear seh, mi don't want hear seh. Mi a family, but unu fi do it like a one partner, Jah. And di whole society and di whole area will become better. Property wi done. Mampy! Nuh call him back out yah. Mampy! Let mi just talk to Mampy a little bit. Let mi just. Yeah. Mampy, Mampy, come here, let mi talk to yuh. Mi a hear yuh. Listen, all right. It doesn't look good what I come here and see, right? Especially if yuh a big old policeman like that. Deh yah mek woman a beat him. Eh? Police bwoy, not man. I understand, I understand the frustration, yuh see? But tek time wid him. A mi cousin, and mi love him, just tek yuh time wid him. Yuh see? Mi don't want yuh go to jail either, yuh know. Yuh go to church? Yuh go to church? That a nuh your business right now. No, yuh don't have to be so salty wid mi. All right? But what I'll be inviting yuh to church. Just tek out, just come out of di house a little bit and come to di church and try and receive di word. Alright, tomorrow morning, mi and yuh talk bout church, no, but tonight, mi a talk bout him out deh, so him fi come inna house to mi. Come inna house. So weh yuh a sleep? Yuh a sleep out a door? Alright, alright, listen. Just keep quiet. Just keep quiet. A weh yuh do, Pri, seh mi afraid a yuh? Listen, yuh know. No, yuh want mi come out deh? Yuh want mi come out deh? Yuh want mi come out deh? Listen, take your time, take your time. Yuh want mi come out here, though? In. If yuh nuh go in, a problem fi yuh. Go in. Just listen, just listen. Just in. Go inna house, go in. Gwaan a yuh yard. Tomorrow mi and yuh talk bout church. Goodbye. Mampi, as mi seh, don't get yuhself inna no trouble, Mampi. Yuh hear? Have a nice evening. Alright, alright, wait here, go, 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 go. Di Rasta man, live, live up di lane. Just, as mi seh, lock him up. Alright. Yeah. If nothing, call mi, no. Call, if nothing, just call mi. Yes, yeah, yeah. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. I'm born of the water, the spirit and the blood. Thank God I'm born again. All right, Sister Nazarene, this is a very bold step for you, you see? And you see what you used to do in your past life, in this life, you cannot do those stuff. All right? So do you surrender your sins? I do. You do? I do. And you know this is a very bold step, right? But I know. Yes, Pastor. All right, listen to me. Sometime things a go happen inna di world weh a go test your faith and test your spirit, but you have to be strong, right? Once you go down inna di water, you know, it serious. You can't come back up and still a do di same things. Certain clothes you used to wear, like, say, for instance, you never have nothing fi cover up yourself, like nothing white. Never have nothing white. No. Born, born, born again. Thank God I'm born again. Born, born, born again. Thank God I'm born again. I'm born of the water, the spirit and the blood. Thank God I'm born again. Born of the water, the spirit and the blood. Hallelujah! Praise be to God. We have another new sister in the church. You graduate from Lucifer. Welcome to Jesus. Hallelujah. Amen. All right, Sister Priscilla, that's okay, all right? So, I now baptize you in the Father, the Son, and the Holy Spirit. You see? Man, you never pinch mi nose good, you wicked rass, you. I understand, I understand you feel sorry about that, you see? Sorry about that. But Pastor, no. You a try kill mi? No, Father. Father, you know that. All right, sorry about that. Don't tell me your mouth filthy. The water is troubling, my friend. Step right in. God Almighty power is moving every hour. No longer stand. The water is trouble, my friend. Step right in. Hello, sister. You're born again. Yeah. Now you're free from all sin. You never hear her mouth all of it? I wasn't listening to her, no, sir. I was penetrating to the song. Jesus Christ, her mouth is so filthy. I'm not gonna say what she said just now. We have to keep our eyes on this one, yuh know. But keep your eyes on her and your ears. Yuh see? And anything, yuh just come tell mi. But come on, let's go. Let's go. That was good. The singing was good. Okay, that was good, Pastor. Yuh want mi turn one informer seriously? You're acting like a wild animal. Don't touch me. I rebuke you in the name of Jesus. No, no, man. I rebuke you. I rebuke you in the name of Jesus. Yuh know that you're behaving like a wild animal. Mi tell yuh something. I don't. I said, let me go. And let mi tell yuh, yuh too cheap. Yuh too cheap. Yuh take the offering every Sunday. Listen to me. Every Sunday yuh take offering and yuh nah contribute nothing to the church. Listen, we don't condone this behavior here. Yuh understand? I said yuh too cheap. Cheap? Oh, so is yuh alone want AC? Everybody here been coming to the church. So yuh want so presumptuous? Eh? All the members been coming here for quite so long, and they're okay with the ceiling fan. And yuh come want AC? Is how yuh... Because Jamaican people tek weh dem get. So even though dem see seh yuh nah contribute nothing to the church fi benefit dem, dem nah seh nothing. Yuh won't, yuh won't, 'Cause dem afraid of yuh. Yuh won't be standing here and disrespect my members. My members dem come first. Yuh hear? They're the one that put in the money. Actually, yuh and the pastor inna things. Yuh and the pastor. Yuh see? And yuh have a husband. Shut up. Yuh have a husband. Let me go. Sister Priscilla, don't let her words draw you out. Come on. I rebuke you. Rebuke. Rebuke. Don't touch me. Type of behavior. Don't touch me. Don't touch me. We don't tolerate this behavior here. And she acting like she have some And I'm very disappointed in you. Eh? Imagine, you come to me and say you want to baptize. And now that you baptize, this is what you come in here and do? Eh? This is the behavior you come to the church with? I have nothing to say to you. But the blood. The blood, the blood, the blood. Right. Because from the way I see you acting, I can see that some demonic spirit inside of you. You're not supposed to come to this place and behave so out of order. You're so rude. Get out. Have respect to the pastor. Father. Okay, sorry. Father. You see? Have respect to the father. We can call pastor father. It doesn't matter. Learn to behave yourself. Him want unu fi worship him. You're very disrespectful. God gwine close this down. The blood of Jesus is against your stupid tongue. No, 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 Sister Priscilla. No, no, no. Back to the sender. No, no, no. Listen, just kindly just leave for me, please. You don't have to bring any of your offering. No, no, nothing that you bring, you don't have to bring no more. We all right. Father, all right? Remember, you know, it's in the Bible. Demonic people can come into church. The devil himself can form into them. The devil inside of her. No, no, no. You should have turned her back from long time. Sister Priscilla. Look at her face. Sister Priscilla, She's so rude. Sister Priscilla, look at me. We are not like them. All right? We don't judge. So you see, if she wanna bring her demonic self here, we're gonna just expel her from the church 'cause we don't play those games here. Okay. All right? Father and sister, unu a grind. Father. The blood against unu. God gwine close it down. Holy Ghost fire upon you. He gwine close it down. Holy Ghost fire upon your stupid tongue. You want dem worship you. You want dem worship you. I can see that the devil is here, Father. Come on, Sister Priscilla, because you need prayer, you. No, no, just leave her alone. Because those behavior, we don't tolerate that here. You understand? Wait. Unu did a watch this? Mi seh, di pastor man and him mistress, 'cause mi know dem a do things, yuh know, put mi outta di church. Because a seh, in yah hot, mi feel like mi a go faint. And instead a di pastor tek di likkle money, di likkle offering money pon Sunday, and buy one AC put inna church, we not even have fan. Dem gi mi one likkle piece a fan pon a popsicle stick fi fan, and mi seh, "Pastor, mi feel like mi a faint." Di pastor seh I'm so disrespectful, so mi galang pon him, mi gwaan di most way. Yuh know seh dem put mi outta di church. But I can tell you, destruction gonna tek dem, yuh know. We even have this sister, she name Sister Joyce. She a di only one weh come pon Sundays and wish di most from God. She pray di most from God like a she alone God fi grant wishes. Like God a some genie. God nuh fi grant nobody else no wish. And nobody else nuh fi pray to God but Sister Joyce. Mi seh destruction gwine tek dem church, yuh see. And yuh see di pastor, him act like him want people fi worship him. Dem nuh fi call him pastor, dem fi call him father like him a priest. But I tell yuh, yuh know, dem gwine see back mi face, because mi nah stop come dem church, and Sunday morning weh a come, mi a come back, because a di only church, mi nah tell no lie, yuh know, a di only church when communion a keep, dem gi mi real wine. Di rest a church dem weh mi ever attend, a bare fake wine dem give. But dem, dem give genuine red wine. So dem going see mi back Sunday. Hate mi or like mi, dem going see mi back Sunday. A gone. I've been keeping a low profile, you know, Pastor. A low profile? A very low profile. Based on what I heard, you know, that wasn't no low profile business you was doing. And I'm very disappointed in you, based on the information that I got. Eh? What you saying to me? What you talking about? Is what you take my church for? Is you think my church is a play play thing? Eh? Me? You? Father? Listen, I heard that you impregnate Sister Baker. And you been running, you and Sister Baker been running around like two mice in my church. Me, Dippo? Father, me? Look here now, man. I seh, I don't like the likkle mix up thing. I seh, listen to me, listen to me, Deacon Bacchus. You see, when it comes to my church and my members, I take it very seriously. And if you're gonna come into my church and feel like you're gonna run around with the church sisters dem in the church and play games, that's not gonna work. That's not gonna work with me. But Father, nothing nuh go so, Father. Nothing nuh go so? Pastor, nothing nuh go so, Pastor. That couldn't be more further away from the truth, Pastor. Look here now, man. You hear seh she pregnant and she run away. I hear the same thing. I can tell you this, Pastor. And this is something, listen to me when time I seh this to you, Pastor. When me and Sister Baker did a... Did a do what? Pray together. We always use and ask God for coverage, Pastor, so nothing cyaan gwaan. So if that's not the truth, where you coming from with this suitcase? Father, mi a go tell you wah gwaan. You remember the shooting weh gwaan the other day down at the church? Down at the Clap Hand Church? Mm-hmm. I was there at the funeral, sir. Because a one a mi friend, relative, cousin, cousin under one friendship link. So you was there when the shooting? I was there at the church, siddung a front bench, because you know seh mi love hear the word. And mi siddung at the front bench, Pastor. Siddung right side a sister so and so. And, Pastor, when the first round a shot dem whistle, Pastor, mi nuh know wah tek shot. But mi seh a lift up hand and foot and a tek off, Pastor. Why? And mi seh mi go through the left, and mi go through the right, Pastor. It's when time mi left up and when time mi put down back mi foot, Pastor, a way down round one corner mi reach. Pastor, mi seh I was so tired. I was so tired, and mi start search if mi get shot. Mi search, mi search, mi search, Pastor. And then mi go feel mi head. Jesus Christ, mi run lef mi wig inna church, Pastor. Wickedness, mi seh mi couldn't believe it. A so comes you see mi right now without all mi hair. Well, that's quite some story. It's not no story, Pastor. It's what happened. Look here now, man. So the real reason now. So the ending of the reason is that, you see, when time the shooting gwaan, I don't know if nobody did say anything because I was sitting right beside the person weh actually get shot, Pastor. And I don't know if any film or anything did get captured inna the settings. So I tek weh myself and go stay with some relatives in Kingston until things die down likkle bit and, you know, clear up certain likkle things because I don't want to get in any mix up. All right. Deacon Bacchus, I'm happy you never get shot. And it's, Praise be to God. And it's only a wig loss. That can buy back. That can buy back. Tragic, Pastor, tragic. God create man and man create the wig so they can get another one to buy. But listen to me. Love that one deh, Pastor. Let me update you. Right? Yes. I got some new members in the church. That is wonderful news, Pastor, man. Yeah, man, I got some new members. The Lord love when time we preaching is growing and blessing, you know, man. 'Cause even though I was absent, you know, Pastor, I kept, you know, on prayers. I pray for mi knee every day fi we church. Yeah, man. Good, good job, Pastor. I got a new member. I even have to kick her out the church. Jesus Christ. Can you imagine? She come to the church, see? And all the members been coming to the church all along. Yes. Didn't have any problem. But she come with her little bad apple self, come into the church talking about AC. Like, seh she want AC and a complain about the fan. What a babaloo inna the church? We have to kick her out. Well, Pastor, mi nuh agree with the kick out part, you know, Pastor, but she bright fi a talk and a behave wrong still. It's so out of the next thing she start give the members dem in the church ideas. But that's not even it. I went to the Justice of the Peace meeting and I am now an official Justice of the Peace in the area. Saying, Pastor? Yes. For the area, I'm a Justice of the Peace now. So I guess your title is Father Dippo, Justice of the Peace, sir. JP, yes, yes. Aye, man. Yeah. Yes. Yes, Pastor. Congrats, sir. Yeah, man. So if you have any paper that you want to sign, but if you know anyone that want to sign the paper, then ensure you have to know them first. You understand? I know the procedure, sir. I can't just sign papers for anybody. You understand? Understand. Yeah, but I have to run, you know, because I have a new Benz that's coming in. So I gotta go just clear up some little paperworks. Yeah, man, I got a Benz, you know, man, but it's not the church money buy it, you know. But we'll chat about it, you see. We'll chat about it. But as mi seh, mi glad you're safe, and we'll chat. We'll catch up. All right? Yeah, man. Oh, hold on, hold on, just a minute, just a minute. The fact seh your name call up Sister Baker and that mix up, you just have to just, mi a suspend you for 2 weeks. 2 weeks. 'Cause I don't want that, those, you know, dem little toxic something, I don't want it in the church. So we have to clear that up first, then you can come back, all right? Because as mi seh, this year we're gonna build the community. So no little mix up, mix up, no little fornication in the church and dem something deh. So 2 weeks suspension for you, all right? Did the pastor just seh buy a new Benz? A so much something gone since mi gone? No, sir. Sister Baker. Sister Baker. Yes, Sister Baker. Listen to mi. Yuh see, anything yuh do, don't come back down yah. Sister Baker, mi seh as mi reach, mi nuh even step offa di bus good, mi buck up inna Pastor. And Father Dippo a mek mi know seh di whole community have it seh mi breed yuh off and yuh run, go run weh. Sister Baker, mi nuh know a who tell dem, mi nuh know a who come chat wi business. But di whole a wi business deh a road, and mi a seh no matter how mi a try squash it and a tell lies and bag a lies, dem nuh, it nuh look like dem a go believe it, yuh know. Mi cyaan believe it, man. Sister Baker, it don't look good. So yuh cannot come back down yah, yuh know, because as mi tell yuh, it stink down yah. Inna di community have it, di whole community have it. And wi cannot afford fi di people dem find out wah really gwaan. So hear mi a seh, yuh a go stay up there and wi wi mind di pickney from afar. Mi haffi gwaan send some money come gi yuh, but mi cannot do it now. Yuh see mi? Mi haffi try and squash things. Bwoy, all suspension mi get from di church. And it's not that him suspend mi because wi cheating, yuh know. Him suspend mi because a di rumors dem weh a go round and it don't look good pon di church, and mi understand weh him a seh. But, yuh know, it happen. But listen to mi, Sister Baker, mi a beg yuh, please, just hear mi out. Yeah, man, just hear mi out. Please, mi a beg yuh. Anything yuh do, don't come back down yah. Worse when time yuh have di belly. Don't come down yah wid di belly. If yuh plan fi pass through Natal, yuh haffi have di baby first, and den don't mention seh yuh have no pickney none at all, Sister Baker. Yuh, di sitten rotten down yah, Sister Baker. So yes, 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 yes. That's exactly what I am saying. Don't come back down yah, tan weh yuh deh. Tan deh deh. Yes, have di pickney up deh. Mi wi mind di pickney, don't worry bout it. As soon as di offering drop, yuh get yuh ting. Yuh know how di ting go. Listen to mi, man. A di best decision dis. Wi cannot afford fi anybody else find out wah a gwaan. Yuh see mi? Alright? Alright, Sister Baker, tek it easy. Yeah, man. Yeah, man, big up yuhself. Later. Yeah, man. Cool, cool. Alright, Sister Priscilla, that's okay, alright? So, I now baptize you in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yuh see? Man, yuh never close di door good, yuh wicked rascal. Wait, dat tough! Yuh nuh cut.